Федерация ол чиит фестиваль. Аны ирткен чыл Россиядағы культура министерствозы, Россиядағы театр тоғынҷыларының пірігізі паза Чечен Республиканың правительствозы тӧстееннер. Иди пу чыл Грозныйда национальнай театрлар ікінҷі хати чыылысханнар. Пӱӱл хорғыстығ ағырығ тарапчатханда федерация фестивальда театрлар аразында марығ иртірілбеен. Анзы хай пірее театрлар кил полбаанынаң палғалыстығ. Че идӧк ле ойыннарны саблығ критиктер паза театроведтер кӧргеннер. Олар «Читіген» театрның «Соох чир» ойынын уғаа пӧзік паалааннар. Хорғыстығ даа андағ полған ойын анда кӧзідерге, анда национальностьтар аразында хырыстабыс пол парчатхан андағ ниме, ойын пістің. А мында пістің, ну, пірее мындағ хомай сӧстер полған, піс оларды, Тимур Кулов пістең хада чӧрген режиссёр. Ол ойынны кӧмес пасхарах итібіскен, аннаңар ниме, пістің ойын пол парған мындағ драма, мындағ ниме, уғаа пӱӱнгі кӱнге килістіре, аннаңар критиктер, театроведтер пӧзік паалығ пиргеннер. Театрдағы чонға таныс Покорская, Никольский паза даа пасха улуғ аттығ критиктернең фестивальда чоох алызып аларға оңдай полған. Аннаңар мындағ чорыхтарға артистерге хайди даа чӧрерге кирек. Анда посты кӧзіт, пасхазын кӧріп аларға чарир. Чечен Республикада уғаа кибірліг чон чуртапча тіп таныхтапчалар ойынҷылар. Уғаа ачых-чарых чӱректіг чон. Мағаа хайди-да ӱрі кӱстіг дее пілдір парған. Ол ниме, піс хайди-да пір мындағ нимелер, Кавказ чоны хайди-да пасхарах, хатығарах полча. Пастағызын Кабардино-Балкарияда оларға тоғасханда, Кавказ чонына. Олар андағ ачых-чарых чон, прай чахсы удурлапчалар. А мында килгенде, мында олардың саңай чӱректері, чӱрек чарып чатхан халып тее. Пу чорых хоостыра иртірілген пресс-конференцияда театрның хоос устағҷызы Валерий Топоевтің чооғынаң фестиваль тузында аймах пасха сурығлар кӧдірілгеннер. Ол идӧк национальнай театр хайдағ поларға киректеңер кӧп талазығлар парған теен. Паза пӱӱлгі фестивальда аймах сарыхтығ ойыннарны кӧзіткеннер. Программа уғаа чахсы полған тіп чарытханнар конференция араласчылары. Федерация фестивальдаң улуғ кӧдірілісте айлан килген читігендегілер амды пістің кӧрігҷілерні чапсых ойыннарға хығырчалар. Иди Калмыкия Республикадаң Басанговтың адынаң театры Ағбанда пу айның 9-11 кӱннерінде ӱс ойын кӧзідер. Пастағы кӱн «Араш» адалча ойын, прай олар ойыннарды орыс тілінең ойнирлар, прай ойыннар пасталар 18:30 сағатта. Ікінҷі кӱнде «Дождись меня», ол пӱӱнгі кӱндегі, ниме, современный тигі чарир ойын, ӱзінҷізі «Я Будда» адалча. Кӧрігҷілерді хығырчабыс, киліңер. 3 ноябрьда 6 час иртең сығара «Ночь искусств» адалча программа, Министерство культурадаң хада прай пістің учреждениелер анда иртірчелер. Пістің театр мында фойеде Пушкинада, Пушкина 96. Олғаннарға нымах кӧзідібіс, «Оранжевый ёжик» адалча. Пірсі мастер-класс по театральному гриму полар. Анаң ідӧк «Айланыс» фольклорный ансамбль палаларға кӧзіт пирер мастер-класс. Таңда 18 сағатта Читіген театрның ӧмезі чир-суғҷыларына искусство хараазын иртірче. Паза улуғ-кічігні пу чапсых ойынға хығырча.